Duduak santai dulu. Ah, rokok tang. Kalera, habih rokok. Aha, ado ide ciek. Ado urang ka rumah kito ko. Rokok habih. Ado ndak rumah, eh? Masuak eh Honda lo. Baru beta beli yang ko. Iko pasti pinjam pitih ko. Mantap tu ko. Payo tak tahu ni. Iyolah, nampak den, ko pitih kalua ko. Turun kok lah den. Kalera paja ko, awak tibo mandok, eh. Hei. Eh, mandok kalera ko lewat tibo mandok le. Nampak juo den denyo, ba, cari ko. Ah, kaba tu. Eh, kalera. Kawan kalera mah. Ado kaba-kaba elok, eh. Ha. Dah ketek 50 ndak? Pitih kini, Bet. Yo, nak ado pitih lo, kita terang. Serius lah. Iyo, nak ado datang kere ni ko. Untuak mambali rokok, rokok habih ah. Ah, kalau rokok, pakai lah rokok dah sabatang dulu. Rokok. Ah, rokok lah. Masuk dulu. Minta kotang deh. Yo, ambiak lah. Ado tu, 20 deh, 20. Kalau pitih nak ado urang kalau rokok lagi nyo. Ya, pilik bana jadi kawan. Ka pitih tu lo mambawa kawan masuak sarugo mah. Iyo, emang kalau pitih ndak ado urang, kalau rokok ambiak lah. Banyak rokok. Ah, iyolah. Ah, bawa lah rokok tu. Ah, makasih ya. Iyo, oke. Pulang je. Iyo, ndak. Etek kamek ado pitih tu. Cubo ka rumah antar lo. Paso angek ari ko. Iyolah. Huh, paja si Robert ko lah tibo lo kamari. Nak do lai, jam pitih juang-juang. Pura-pura nak tahu lai. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Cadiak etek, eh, nampak awak tu lari tu. Indak, ari angek, di. Oh, iyo. Jadi, awak pai apo santa, mambiak apo sapu untuak manyapu, ah. Ah, kaba Robert tu? Bujur lah, etek, nampak pura-pura lari tu. Nah, indak, cuk urang. Urang mangamen anak ka pai sakolah, yo lo ko, ah. Di rumah basarok, ah, kaba tu. Ikut, ya. Ah. Ado, Tek, pitih lah, 50, Tek. Pitih lah dompet den ko. Ha, pak, kosong. Pitih jo batanyo lai. Nah, ado lah kosong, tak ado. 3 hari buat tu. Sok tunjuak lamo tu lu. Rokok sabanyak itu. Mancari rokok paniang jo. Tak ado nak ado lambuikan ko dompet den ko, Robert ah, berarti nak do lai tu do labiah tu. Pilik bana tu. Nak pilik ko ado ah, ni ha, urang tingga ati lai ko ni ha. Ha. Muti piak lai. Bilo ko dapek rokok ah? Bansaik. Bansaik, wak, bansaik. Alai. Ndak tahu Robert bulan sayuik ni. Tahu bulan sayuik dah. Pailah cubo lu. Dek urang bansaik bapinjam. Ayo, Tek. Lihat lu, Tek. Ayo. Pinjam pitih, pinjam pitih, paja pamalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi, ado mak rumah, eh? Alah, kakiliang tadi mah. Kenapa tadi rumah? Ado mak pitih, agak 50, Mak. Ndeh, ndak ado mak pitih tu kan. Kama makan. Ado mako lah, 3 hari tadi injam samo si Rudi mandok, eh. Batamu lo tek kamek be lo mandok dah, Mak, kan. Tahu na awak nginjam lari dah, Mak. Oh, tek tu lari kama lo lari. Awak tibo masuak rumah dah, Mak. Oh. Ai, si Rudi macam tu lo. Awak tibo be lah mandok dalam becak. Ado, ado waktu. Ado kan. Ha. Kini duit lah susah bana. Baa ka dicari pitih. Susah kan sado, Mak. Sudah lah 3 hari lah mokok tu, Mak. Oto rokok lah ya doh, tu rokok siko doh ini. Rokok ambo beda, Mak. Ambo rokok ambo kalau ndak Dunhill, Surya. Rokok murah tu ndak pandai ambo doh. Rokok mah lo, jawab kok ndak ado pitih tu, ndak usah rokok mah. Rokok murah lah bae. Dia tuang itu ambo rokok murah tu, Mak. Baakal itu. Madoh lah pakai rokok tu. Nyo lah, Mak. Yolah, Mak, kalau gitu pulang lah, Mak. Ah, jadi. Pilik kau sudah. Ha. Eko, satu pilik lah sudah. Mati trompa aku jadi ko. Iko paja kok sendal den ka diambiak ko. Oi, oi, maliang sendal ang. Bapunduang angko. Cik lah, kaduang kajo cik lah. Eh, paja katumbuhan. Yo. Oi. Caliaklah parangai kanakan tu. Ha. Lah sudah diambiak cik-cik sendal di janjang tu, yang rancak lo, sendal jo, sendal den diambiak lo dek itu. Eh, aduh-aduh, karajo panakan den tu. Oh, inyo tu pamaleh. Maliang iyo ge karajo di lua je nah. Dapek pitih, lima trompa dilari nah. Baa caro panakan den. Di ma rumah tu? Ndak tahu rumah, di ma tahu rumah ko lah. Karajo aja tu. Ambiak-ambiak sendal urang. Masuak isi rumah ko diambiak tu. Pamaleh jo nyo. Ndak jo ka karajo lai. Oke lah, buat cari rumah lah. Lah, carilah. Alah. Carilah ka rumah.